اليوم قررت اعزم مرتي على العشاء، ما انتم بتعرفوني ما بخبركم القصة الشخصية، بس hi. يا قمرني جمالك. وين حنروح اليوم؟ مشوا معنا. اهلا وسهلا. Thank you. Bye. Bye. تتجوز بدك تفتح الباب وانت بتفتح لحالك. يلا شو عبالك؟ جوعانة جو. شو عبالك تاكل؟ عبالي اكل salmon. Salmon مش سالمون؟ No, salmon. خبريني شو بدك؟ بدي سالمون. شو؟ سالمون. قولي لهم طيب. يلا جايين لعندكم كمبنسكي. شو بدك تقولي للشيف؟ I want salmon. انت ومين رايحة لعنده؟ انا وجوزي. جوزي. I love you. ناظر الحلوة هاي. تفضل. شو حاطة شي خطير؟ Bonsoir. كيفك؟ شخصين. تفضل. فيك تجيب لي ال menu like a paper one? Yes, for sure. Thank you. شو هيدا؟ Bread, freshly bread, Yum yum. with tapenade and butter. هذا fresh. Okay. Whole piece. Okay. زيتون sorry. Oh, cool. خليني اشوفها. ريحتها على رأيك بتشق القلب. هي كلمة جورج. Okay. شو هيدا؟ Quinoa kale salad. Thank you. Beautiful. بس ال garnish اللي فوق. الكيل نعمله fried. Fried. Yeah. Okay. Lemon oil sauce and grilled chicken breast. Very nice. Yeah. Enjoy. Thank you. يعني الكيل مقلي؟ مقلي الكيل اللي على ال top. I'm so excited to try. I'm gonna get انا ما عاد فيني طول. One, two. شو؟ طيبة؟ Wow. ندوق؟ الكيل مقلي فكرة رائعة. So crispy. Okay. مع الصوص. بيت؟ Thank you. لا اكليها هون ليه؟ Okay. Grilled salmon. Grilled salmon. مع sauté vegetables and Okay. Okay. او شو ال plat الثاني؟ ال plat الثاني tenderloin, beef tenderloin. شو موجود بقلبه؟ كمان مع potato puree و vegetables, mashed potato مع vegetables sauté. ال salmon معه كمان Okay. Artichaut puree. Okay. و sauté vegetables. Thank you لك. عجبتني جورج. I like it. Okay. Thank you. Mushroom sauce. Thank you. Should I start? Okay، قد قلنا اياهم مدام؟ Let's see. Okay. I will grab some of the artichoke mash. Okay. بقول لك steak knife. It is. شو ولا شيء؟ Wow. لازم تكون ايش؟ Medium medium. Medium، الاستوى medium. هنا بندوق. مع البطاطا. طيب هنا بلا لحمة لي. هيدا شو؟ هيدي pain perdu. Pain perdu. Okay. بابا au rhum. بابا au rhum. Okay. هيك small touch بس to say مبروك للزواج. Thank you. Bonbon chocolat homemade. Oh, Okay, thank you كثير لكم، ميرسي مذوقين. Thank you. جربي لنا اياهم. Congratulations. Thank you. Okay، دوقي لنا اياها. Which one should I start with? The colorful one. هيدي؟ Yes. هيدي homemade قال لي. شوي شوكليت. شوي. Okay. شي طيب؟